Foila cúrur mazé zudi fathi ókkolor hotá hoó foredde óile hákikotor mazé uggúa de asé ARSU fathi ar uggúa de asé Nur Islamor fathi, e duwá fathi, furana fathi eriya. Inor mutallek hotá hoito saile bóle ekkán lamba mikká hotá asé, ar hotá beci zoruri yó. Kiyá itará de asé fathir ham gorédde de asé 40 bosórottún aró beci óiye, mogor koumoré honó ekkán faida foóñsai no fare, nuksan baade. Hétolla tarár mutallek kissú hotá hoón beci dorhari ar de zoruri accíl. Mogor aññí de asé híanoré ehón hoibólla no sair. Toi tará fathi duara honó ham noór. E duwá fathi, tará bana de asé, Dhaktor Yunus loi Nur Salam loi, tará dini zone bana de asé, monsob loi thanathaní de, sit loi thanathaní diye. Dhaktor Yunus boro óito saile Nur Salame no mane, Nur Salame boro óito saile Dhaktor Yunuse no mane. Kúlasa, hítarar duara koume faida no fadde, hétolla bóli aró. Duwá tinnúa sairgúa manúic dol óiyaré, tarár zimmadarir uore, YCA de asé añáráre, ARU zibá munoddoma asé, ibáre de asé tará Jiddar mazé de asé, Munoddoma Taawun Islamir mazé de asé, jolsa goríyaré banai diyé, zibár mazé aññí yó házer accílam. Hítara de asé, ibá kiyólla banaiyé de? Hítara bananor moksód óiye de, itará Rohingya koum, itarár bútore de asé ektalafat beci, fasad beci, itará soli no zaner, salai no zaner, itarár uggúa de asé añárar ecráfor mazé uggúa de asé, tarár uggúa de asé añára munoddoma banai di. Tarfore de asé, felan héçe bútore zimmadari loiyaré ham goijjé de héçe bútore sairgúa manúic accíl, uggúa de asé Dhaktor Yunus, ar uggúa Mastor Nur Salam, ar uggúa de asé Mastor Abul Feyaz, ar uggúa añárar Mastor Solim, Moloi Solim sáb. Tóile e sairgúa maincé miliyaré de asé, e císsuaré de asé ki diyé, asas diyé. Añára uddúa beggúne de asé mili zuli mocuwara goríyaré de asé, añára de asé Dhoktor Wakaruddinore de asé DG banai dilam. Kiyólla? Ibá noiya manúic de hétolla. Uitará beci golot goijjé, 40 bosór foijjonto koumoré de asé dúka diyé, honó ekkán faida foóñsai no fare. Tóile noiya uggúa cehera ola elómdar manúic, digiri ola manúic, iunivarsitir profesar, Amerikar iunivarsiti jinsiya asé, héen hoiyaré de asé, ibáre de asé, añára ki dilam? Banai dilam. Híba yó bout bosór ARU r de asé zimmadari adai goijjé. Mogor honó ekkán makul faida de asé híba yó gorí no fare, hákikotor mazé. Zobke híbar zimmadarir mazé 10-12 lak manúic Bormáttu Bangladecór mazé rifuzi boinné. Dui sair, 8, 10,000, 12,000 manúic de asé kotol ói giyé goi Bormár bútore. Edún fara bek furai di félaiyé. Mogor ARU r ottu ze zimmadari hísabe ekkán ham gorón accíl, tará de asé zimmadari híanoré adai gorí no fare. Ziyánor duara de asé Jiddár mazé wagaira Mokkár mazé bout jolsat ókkol óiye, añára de asé bicí buzái sailam. Ham zeddúr gorá foré eddúr noór, ibáre sóiyi goró, thík goró. Hóde añára bicí ham gorír Bangla, Mokkár mazé, Giyar mazé, Amerikár mazé, Yurópar mazé. Tuñí Mokka, Yurópar mazé ham goródde óiyeri, mogor añáráttu eçé de asé, añárár koum báci zargói. Bangladecór mazé edún muckil ór, Bormár mazé edún muckil ór. Ar tuñí zodi ham iín salai nofaródde óile, tuáñrttu tokolif ódde óile, ocubida nái, añáráre goríbolla bóli ar tuñí mouka do. Eçé añára mili zuli gorí fari né sai? Héen hoiyóre guñça uggúa hútta banai híbare goríbolla dilam, mogor híbaye goríbolla añáráre ejazot no de. Toi bái, en hotá hoitam saidde ki bóli hoilé, kúlasa, ARU r ham accíl de ki? Ettehad Rohingya Arkan, Arkanor zedún fathi ókkol asé, inore ettefak gorón. Tarfore híbar háyat de asé furai giyé goi, Allaye de asé, híba de asé mori giyé goi. Híbattú yó de asé bout kissú de asé golti óiye de asé, mogor Allaye híbare maf gorí de bóli mori giyé goi zettor mazé. Híbar bodolor mazé híbar bái Redauddin sáb aiccé. Híba aiccé de ekkán de asé muokkot hísabe híbare tayin gorá giyé. Cúndor gorí bút gorí aré cissúare kanuni cokolot goríbolla bóli aré. Mogor de asé kanuni cokolor mazé de asé híba, yá aijja foijjonto dui tin bosór ói zargói de, no bút goijjé, no kanuni cokolot ainné, no híbar kanuni coriya de asé ki goijjé, kayem goijjé. Tar baade, tóile ehón ekkán sual óiye de ki bóli hoilé, añára Rohingya ókkol aziya Bangladecór mazé de asé, Bormár mazé, edún Moge haçi félar, mari félar, dóri félar. Enottor mazé Ruáingar de asé tabáhi, Ruáingar mustakbel ebbe hótom ói zargói, enottor mazé de asé, inor zimmadari mosul honnúa? Inor zimmadari mosul óiye de ARU. Naam. Bekulli seka hotá yián hoiddé ebbere. Inor zimmadari ARU. Kiyólla hoilé, inor zimmadari de asé ARSU yó no, tarfore de asé Nurul Salam ó no, mastor Yunus, mastor doktor Yunus ó no, oinno farti zin guragar asé, hono farti zimmadar. Kiyá hín gura farti? Hínor hono kimot nái. Híne ham no de tolla buli aró ARU hoó de ibá banai giyé de. Tóile ARU r foila cúrur ham accíl de yián ki buli hoilé, rogom wahed, 57 doulaye taráre zimmadari diyé de, Ruáinga koumore, Ruáinga de asé farti ókkolore de asé ettehad gorón. Aijja uggúa endilla ekkán masala muckila boni giyé de ottór mazé. Hítara zimmadari accíl de hondilla, tará uggúa de asé mazóttu tíyaiyaré, honó uggúa torof ektiyar nogoríyaré, zedún Ruáinga farti ókkol asé beggúnore ettefak gorón, zedún Ruáinga báiyain ókkol asé beggúnore ettefak gorón, ettefak goríyaré de asé, híba de asé, añára beggúne hotán zani de hondilla, Mok hoó de híba, kafer hoó de híba, Mok hoó de híba, iye de asé, 70 bosór foijjonto zulum Bormar hókumote goijjé, Moge goijjé, dinuwai goijjé. Mogor héçe bútore añáráre bicí goijjé de híba Mok. Yián or honó cúba nái. Kiyá hoilé, bolke híyan añára Mok loiyaré kuwáti así, añáráre hótom goronnán Mogor polisi. Zodiyó Bormar hókumot hísabe, Bormar hókumot asé, Mogor Bormar hókumot ma militarir bútore, fulicor bútore beci issá Mok Arkanor mazé asé de hín. Hétolla ham zin añáráre goijjé, beci issá añáráre dábba félai de hín Moke. Mogor Bormar táile yó hókumot hísabe añára to Bormar nam lowa foredde. Mogor asasan añáráre mulamesa goijjé de, añáráre de asé tonfiz goijjé de amoli, añáráre de asé Bormattú hótom goijjé de, Bormattú niyalai de de, rifuzi banaiyé de, 70 bosór foijjonto ze zulum se tumol añárar uore óiye, ín beggún de asé añárar uore Mogor torfóttu óiye. Ar hás gorí ehón ahéri woktór mazé taráttu de asé, e Bormar mazé de asé, Arkanor mazé ekkán Mogor dec banon, Arkan Armittú de asé ekkán Mogor dec banon, tará ekkán hútfa híyan tará bout din dóri asé, ehón tará amoli moidanor mazé lami giyói. Arkan loiyaré, tarfore entú de asé Bangladecór de asé, zibá niki de asé Bangladecór mazé ze Mok ól asé, e Bangladecór de asé Rangamati Mok, iín loi de milai zulaiyaré de asé ekkán dec, yián loi uán loi Bangladecóttu eddok, Bormattú eddok milaiyaré ekkán de asé Mogor dec banon, doula kafera budiya banon, yián tarár hútfa. Ar tarár hútfar mazé asé de yián Moke dá foribó, Mok baade, kafer baade, oinno Mok dorhar óile íba de asé Indiyattú aníbo, dorhar óile de asé oinno decóttu aníbo, dorhar óile Bangladecóttu aníbo, dorhar óile de asé Thailendottú aníbo. Toóu de asé eçé musolman noón, yián óile tarár polisi. Hétolla tará añáráre hótom goríbolla hár cokolor mazé ki gorér? Kucíc gorér. Híyan añára suke dekír. Mogor tar babujud yó añárar hodugga de asé báiyain de, 24 gónta tarár fikir ói dile ki Mok, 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 e armi, e Arkan Armi, iín bicí gom de, iín bicí bála de, iíne añáráre hók dibo de, iíne añáráre de asé bukot bazai loibo de, iíne añáráre cánti dibo de, e hotágin baade ar oinno honó hotá dehá no za. Te hétolla hoóidde hondilla báiyain, añárar nosib fáça de asé, héçe bútore ahérator mazé fáça óiye de, ar uibár duara, zibáye niki de asé, añárar ektelafotore dhoóñr gorí diyé, hítara uggúa de asé, oçé zaiyaré de asé, ARSU loiyaré mili giyói, ze ARSU ye niki de asé, añárar de asé, ze ARSUr ahéri umoror mazé de asé, híba age foila cúrur mazé daktor Yunus tará banail de ottór mazé bout bála accíl. Mogor ahéri ottór mazé de asé híbar hádof uttú de bodoli giyói goi. Híba de asé óito fare, híba de asé Indiyar de asé, mabahesor laine de asé, ze hítara de asé, hítarar tahátor mazé ói giyói goi, mukhabarator lainor mazé ai giyói goi, yáto Bangladecor lainot ai giyói goi, yáto Bormar lainot ai giyói goi, Allahu alam, hín hon añára tofsili no zani, mogor hítarar duara ehón ekkán faida añára no dekír. Tóile hétolla yián hoitam saidde hondilla, foila cúrur mazé añárar ektelafator, añárar fosador, añárar fitnar, añárar mustakbelor andéra, yiánor de asé zimmadari honnúa hoilé ARU. Kiyá? Hítarare e YCA banai diyé de Ruáingga ókkolor de asé ettefak goríbolla. Hítara ettefak goríbar bodolar mazé ektelafat foida goijjé. Hítara de asé, hítara uggúa mazóttu tíyaiyaré zedún farti asé, héçe bútore ARSA uddúa óit fare, hín akhiran hín ódde añárar musolman báiyain ódde. hítarar loi de mili zuliyaré, ettefak óiyaré de asé, moidanor mazé ham gorónnan, hítarar de asé zimmadari accíl. Mogor híanoré hótom goríyaré, hían nogoríyaré, hítara uggúa de asé, Mogor loi de asé ettefak foida gorí giyé, Mog loi miliyaré, ze Moge niki añáráre de asé, raite dine, fara furai der, manúic furai der, tarfore óde de asé, 500, 600, faáror bútore zalai der, hí zalai der kiyá hoilé Mog ke hoibó, hé, óta ARSA asé hoibó, nauzubillah min zalik. Tóile ó báiyain, hétalla hoitám saidde hondilla, iín beggún de asé añárar siyasi polisi de asé bicí golot soledde dehá zar, iínor duara añárar mustakbel bicí tobah ói zargói, iánor wojó óilde ki buli hoilé, añárattú lidar nái, naam, añárattú lidar nái. Beggún addainna de asé mizzi ókkol, beggún de asé, addainna de asé mastor, addainna moloi, addainna hafez, addainna daktor, beggún addainna, addainna manúic ókkole añárar decóre ki gorí félar, añárar koumor mustakbelore ki gorí félar, tobah gorí félar. Hétalla añára uggúa bicí mukhlesana, uggúa de asé dhoóñr, uggúa de asé demagi, siyasi, fikiri, ek koumor wafadar, héndilla uggúa lidar añárattú bicí zorurot. Nái de no, mogor ARU itará ki goijjé foila cúrur mazé, foila cúrur mazé ARU ibá iyé de asé, zedin banai diyé, banai diyé dóri, se sairgúa maincé de asé, ze ARU re de asé, tasis goijjé, sairgúa maincór loi boiyaré honodin de asé, miting gorí no fare. Ettefak bóle soóiya. Foila cúrur bedaya. Sairgúa maincór loi miliyaré honodin uggúa ki gorí no fare? Ettefak gorí no fare. Foila ektelafat yían. Dusára ektelafat, ekor háitta munozzamar mazé, 30 munozzama de asé, foila din dóri de asé, házir no tobo óiye, hítara nái ere bútore. Ar 30 asé de híin ó, kessú aiyé, kessú no aiyé, kessú boiyé, kessú no boiyé, héçe bútore yó ziín ekkána bicí hók hotá duwá uggúa gom mikká manúic táile, demagi manúic táile, hítararé de asé bad dibolla hámica kucíc goré. Zendilla niki doktor Taher asé, doktor Iliyas asé Modinattú, ítararé bad dibolla hámica fikir goré kiyá, ítara bicí mate, bicí hók hotá hoó. Ítarar duara hítara sura no bicer. Hétalla buli aró de asé, taráre bad dibolla hámica ki goré? Kucíc goré. Tarfore duwá tuinna maincé fucú, fucú, fucú goríyaré, tarfore ARU ibáre de asé salai loi zargói. ARUr ziyán ham accíl, ettefaki ham accíl, híyan no goré, híyan no gorí ar de asé, bolke de asé, óre Mogor loi ar Mogor dalali gorér, tarfore ARU, ARSAr de asé dalali gorér. Ziyánor duara nizor hókottú de asé, tará keén ói giyé goi? Wafes ói giyé. Nizor koumor mustakbolore de asé ki gorí diyé? Tobah gorí diyé. Tó báiyain, aró ki hoó? Bazu uggúa hozur, bazu hozun de asé, eçe ARU manúic asé de, hoó de, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Héen hoó. Híbar maani ki hoódde? Híanor moksód ki? Wa'tasimur maani ki? Ar híba mozin añára solir né naki nosolir? Wa'tasimu ayat ibár de asé, gas óti, gujjó óti, cíñor óti, dhéil óti, beggún, beggún hári félaiye, ARU ye. Tó ayat ibáre ki gorér? Estedlal gorér. Tó báiyain, demagor mazé de asé, ekkána gorí de asé, demagoré sóiyi goró, ekkána buodor nozor loi ham goró. Ettefak, ettefak hoóde híyan uggúa dhoóñr boro cis. Ettefak goríbolla wasiyé tuáñrare zimmadari diyé de. Mogor tuáñrar duara de asé, ettefakottún aró ektelafat de asé, keén ói giyé, bicí ói giyé goi. Te hétalla, hétalla añárar nosíb de asé endilla óiye de, e hosúr yían ar zonore dile no óibo, hosúre nizor gaar uore nize lo, ze tin zone, sair zone fucú fucú gorí aré ARU ibáre salor. E koumor mustakbal tuáñrar átor mazé. Koumor zedur manúic ókkol, beçiyain, beçain, fuain, cain, nat, ziín kotolor, beggúnor guná Allaye de asé tuáñrar matár uore ekkán ekkán de asé Allaye de asé lekí dibo. Yían mani lo, incáallah. Te héta Allaye de asé, onora añára beggúnore de asé sóiyi rasta mozin solibólla toufik douk. Wassalamu alaikum wa